Mašo. Rex. Idemo. Sad, Mašo. Da se malo istrču, pa ćemo onda te igrati. Rex, njemački ovčar, star 7 mjeseci. I Maša, belgijski ovčar, stara 8 mjeseci. Rex, Rex, idemo. Ne to da, Rex. Rex. Ne ići tamo. Rex. Dođi. Idemo, dođi. Dođi, idemo vam. Tako. Tari, ha? Šta je bilo, ha? Šta je bilo? Jutro je, još ima rose po travi. Malo istrče. Malo radimo dok nije još ugrijao. Dođi Mašo, dođi Mašo, dođi Rex. Rex. Bravo Mašo. Rex. Ajmo Rex. Rex vrši nuždu. Nemojmo smetati. Bravo Rex, bravo. Dođi. Bravo Rex. Bravo. Dođi, dođi. Dođi Mašo. Mašo. Dođi, dođi. Dođi, sjedi, ne skakaj, sjedi. Bravo, dođi Rex. Dođi na, Rex. Sjedi, sjedi Rex. Vidiš. Ovdje vamo, Rex. Mašo. Mašo bolje sluša za sada. Rex je tu muški, ima on je malo tvrdoglav. Ovdje, Rex. Rex, bravo. Sjedi, ajme. Sjedi, bravo, tako. Mašo, bravo. Lezi, lezi Mašo, bravo. Rex. Bravo. Bravo. Ajmo dalje. Ajmo još malo prošetati pa ćemo onda krenuti. Sa radom, ajmo onda za radom, ajmo.